Баяхнда Эндиэнэ ахан эмия бүкөрүштү бүт. Бүрүйүн остуулун агылыян бүгүн беге күмбүт. Ол аас бүт төүгеттен улокко элбек доңбуттар кереда дооттар бүт. Нелер келестергер тутун бакаллар көрөтчү умайдын оло крамгар умуллубат сүрттүк чүмөчү агыла агытын атасын догор ардын саналак санатын саягас кепсен таргаттын көтөмөң осулдан көрө көрө күн сүрттүгүн бүрөн билбекке ама ким Бақтан дені ахан, әме бұғыр үстібіт. Күлік көстін юрдаттан, бүгін беге күммет. Тыннақ болу айқалығар, тыңлың тыған көміс бақалар. Үчігейен да тыннақ болар, үрін көтін тыннақтар. Құта уатта оқсуға, Куяқтағырды күтанақ, Доғырдығу ұлу күйе, Тұрғыра тұрдын ден. Серттәғі сіжін бұғы бары, Сеппілінің ден, Аңардас бұ, Құрысталы сұрдық, Арылайдың күрдік ден. Әләқ кәм түл кетігер, Әме көрсүйер бітіген, Доғырдығу чегер, Доғыттар, Барытын ең. Тыннақ болу айқалығар, Тыңлың тыған көміс бақалар. Үчігейен да тыннақ болар. Өрім көтің тыннақтар.